E tātou tāpua I le atua. Whasanga e o mata I a te oe o lea fio I le langi. Whauta whape o mata o au na tāne, o vai atu I le lima o lato matai. Pe o mata o le au na whawhine, o vai atu I lima o lona matai tamaitai. Whape o tatou mata o vai ai le alilo tatou atua, se I alofa mai o ia I a te tatou. E o tātou tālo. Whapea matou nganga I le nei tae au. E na ua ulu whale mai lau whanau I lo malu malu nei. O la matou tāpua inga ma le whanetanga. Ma ua whaasanga e ai o matou mata whale nganga I lau fio. Matou te whalongolongo I lo whetalai mai. Mātou te moli atu I lau a fio, mātou manaonga, a la mātou whawhetai, ma la mātou whātuasenga. I lau a fio le na whaia I mātou. Aue mailo nganga I la mātou tāpua inga nei, a whaia I le nganga ma le whamaoni. I ei u lava I se wha sili ina o lo suafa. Ona o lo suafa lava Yesu o mātou tālo ai. Amen. Se laus fun mal fale, pese tātou te vivi ai.
Te wina le tuspaia. Tusfilifilia mai le whengainga tuai o le tusi o e soto. E soto e lom tau pue lua. Tātou te whaitau whiawawai mai le whai upo e sifurma le whae, whangata mai le whai upo e lua sifurma le lima. O le tusi o whengainga tuai o le tusi o e soto e lom tau pue lua. Tātou te whaitau whiawawai mai le whai upo e sifurma le whae. Whangata mai le whai upo e lua sifurma le lima. O le vaenga leo le tala i na ua umao na fasiotia e mosel tangata ai kupito i to tonu o ai kupito ia malana sola anga walu ese mai ai kupito o le vaenga la na tala le la tatou whaitauina o na whai mai ele o ia o ai e ana tō fia mai o e whaima ali ma fa masino ia te matou. O e manatu ea e fasioti ia te au fa peo na e fasiotia le ai kupito. O no fefe ai leo mose, o fa peane e moni lava o i loa lea mea. Sai leo staulanga i mitiana o awhine toa fitu, na lato wo e utu ai vai, wa whātutumu ina foi o mea e inu ai e wheinu ai le lafu maa moe o latu tamaa. O lato o atu lo latu tamao rewelu o na whai mai leo ia sa ele mea o auto vave mai ai i le nei aso. O na whai mai leo ia i o na awhawhine po feo iai o ia, se ale mea o tau tu una aile tangata, i nā wala au lava ia te ia, i na ia ai siana mea. O ia whanau ina aile tamatane o a whai ngoe mose ia te ia o kere soma, o asa whapeana o au mau i le nu ese. O whafofonga foi le atua i lo latu whioi. O mana tua foi ele atua lana whiangainga na na whaia maa pera amo mai sa ako a toa mai a kopo. Tusi mai le whiangainga fau o le evangelia mareko. Evangelia mareko i lon tau pue lima. Tātou te whaitau whiawawai, mai le whai upo e lua sifurma le lima, e whangata mai le whai upo e tolu sifurma le wha. Evangelia mareko i lona mata upo e lima, a le whai upo e lua sifurma le lima, e whangata mai le whai upo e tolu sifurma le wha, o le tala i le whawhine sa iai le mai puna toto. Ia malana sa ilinga o se whamarolonga mo ia. O le taswa fine foi wa ia te ia le puna toto i te usanga i se furu ma le lua. O
Whalongo ia ia Yesu. Ona aluale lea i ona tua i to tonu lava o le motu o tangata. Ua pai ane i lona ofu. Ona utu loa lea o lona puna toto. Ona i loa lea e ia lona tino o wha malo loina i lona maiti ngā. Pai mai ai leo ona so i a te ia, wa e sila fia le motu o tangata, o lo feta omi mai la tau i a te oe, a e te feta lai mai ea, po aina pai ai i a te ao. A alfa fine o a matau mangatete, wana i loa le mea ua whaia i a te ia, o sau ma whapau o ia i ona luma o na tau tino atu le tonu i a te ia. Manuia mai le nganga o le tua le tātou whaitau mwhalongolonga i ana whionga. Tu mau atu i a te ia lona lava vi inga nei se iau i le whavavau lava. Ameni. E se tolu tātou te vi ai.
tātou te tālo. E whamanu ma vivi a ele tangata ola. Ma ofu atu o matou nganga whane nei la ua fio. Ono loa lofa ma lo whamaoni. Ulu whale mai lau whanau I lo malu malu nei. I le nei aso I le amatanga foi o le nei masina. O le ulu ai aso sao le. Nei foi masina ua au mai ai e lau fiola matou whainga malanga ma la matou savalinga. O matou wheiloa I foi ma whewaa iai. Ma matou langona ai le ono o so matou malosi. O so matou ngawhatia. Ona le alofa ma le anga le leo lau fio. Ma o te tau ai o na langi ina uvi inga ma whane neel tangata ola. O no lo alofa ma lo whamaoni moi mātou o lau whanau. Mātou whaftai mo le vai aso whi au mga luenga. O tiu te mawhaiva o le ola Vailaau ina. O to finga wa e tofi nai mātou o tā leni wa e whata leni nai mātou. O le poto ma le iloa ma le malmalama e whaongai nai o mātou tangata o ni mea whai ngā luenga. E au ona matau tua mo la o fio. Pe o no mātou urufafo ma urufale nava yasu. Fe au mga luenga. E maise o mātou whanau o le sailinga o le poto ma le atamai. Ma le malmalama o ni tā leni foi e te whaonga ina ai la tau I le lumana. A leo ua mapu mai. Ma whauru whale la o fio I mātou I lo malu malu. Si lava le vi inga ma le whane tanga I la o fio. O no lo alofa ma lo whamaoni mo I mātou. Mātou whaftai lau whasoa le ola. Lau whasoa foi o me tua I ailo mātou ola. O mātou sa ili ma maua ma mātou tango lima ma whao ngā. Wa e whamalia ina o mātou mana o ma wha oli oli ina o mātou loto. O na o mea tele wa e fo ina mai mo I mātou. Ta mau a inga I mātou le tino. Ta mau a inga I mātou le mawhauwhau. Wa e whata maua inga ina foi mātou I au whamanianga whale nganga. Mātou whaftai mo a inga. Mātou whaftai mo mātua ma whanau. A tia ina o mātou a inga. A maiso o mātou fuafuanga o le lumana. Mātou whaftai mo lau kalesia ma lau tala le lei. Wa vea lava ma no foanga e mātou te au whatasi ai. Mātou whaasoa ai. Pao ngā ina ai o mātou wola. Se I whai sa mātou mōni mau mō lau a fio. Ma loa lofa tū noa e ala ia Jesu Keriso. Mātou whaftai o no lautau singa ina e o mātou tamama tina mātutua o e o whata otolia I a inga. Po whale mai. Mātou whaftai o no au mea lofa tangata o e fōina mai tono a inga o whanau ma pepe fōu e fōina I mawhtanga. Whaftai o no lo whatupula ia pea o tangata. E ala I le whatua tua ma le talitono. O e lava o le atua e te whaasoa o manuia mo I mātou. Mātou whaftai o no au a fionga e. Mātou te whaitau ma whalongolongo. E whetalai mai ai pea o elo mātou atua mo I mātou. Ve ai au a fionga e whai masulu I o mātou vai. Ma le malamalama I o mātou wala. Whaftai mo le wha o le tanga o le tangatanga sala. Au au a mātou pā u ese mai lo alofa tū noa. I mea o mātou whaia e le tusa ma lo whinangalo. Au lo alofa tū noa wa e a fio mai le laulangi ala I lo lavalo pele o Jesu Keriso. O lena na whaia le tau langa o le whao le tanga.
I lona soi fua ua ofo ina mai. Tu mau ia te oe le vi inga, le whamanu, ma le whanetanga e whavavau. Mātou whātu ese ma whamau lalo i o luma o no le tele o mātou se mangasala, ma vai vainga o i mātou lava o le fotu o le anga masei. Tofu lava le tangata ia maona whale tonu, maona vai vainga, sili atu me te sila fia i o mātou leanga, na i lo mea mātou te iloa, ne o mātou o mai te mā, te ie whamangalo mai mātou o lau whanau. Ia e te whatupu ni loto le lei ma ni loto fau, mātou te iloa ai o na taitai o mātou o langa e tusa ma lau whinangalo. Mātou te talo mo au whamanuianga mo le nei au lotu. A inga taitasi o maua mātou tāpua i whātasi tono le nei malu malu. Ma avea mano whanga o lo mātou mafuta o i mātou o lau whanau ma lo a inga. Mātou te talo mo au whamanianga. A inga taitasi o ma o lātou lavasinga ma sa ilinga o le lumanai. O le tui natu o whanau i awa onga ma le sa ilinga o le poto ma le atamai mātou te talo mo au whamanianga. Mātou te talo mo nai o mātou tamam tina mātutua e o whātau tolia o e fōu a whea ngai ma mai o le tino ma le mawhauwhau mātou te talo mo au whamalolonga. Mātou te talo mo le nei atunu o New Zealand o mātou no nofo ai ma whai mālo ai mātia e ai o mātou a inga ma mātou whanau ma lau tala le lei mātou te talo mo au whamanianga o na whai ngā mālo ma na au nanga ese mo le lei lau tele o tangata mātou te talo ia manuia i loa lofa tunoa, mātou mana tua foi lo mātou atunu o Samoa, mana foi whainga malo, ma lau tala le lei ma le kalesia mātou talo i e whamnuia. Lalangi lau tele ma ona tōtu ngā, whainga tā lo whengai, atunu o lo whengai ma taua ma whewaiwaya inga, ia po nā tura o mea ma le awhaina ai o le sio manga o tangata mātou talo ia iai loa lofa ma louanga le lei. Mātou talo mo la mātou tāpua inga nei, te taimi mātou whalongolongo i lo whetalai mai, ta tala la mātou whalongo mātou langona lo whetalai mai, e na ia o ina i pēa i mātou e na ia mātou sāwa vali e tusa malau whinangalo. O mātou te talo ia, mani te talo lilo, ai le lilo i lau sila whangati mātou o foi nātu whaia lau whinangalo, ai le o mātou loto o mātou te talo. Vailaau e ala i lau suafa i e sūle li, i man whaola o leo ao i mātou te talo. Lo mātou tamai o le lang, ia pa ia lau suafa. Mai lo malo, ia whaia lo whinangalo i le lalo langi e pei ona whaia i le langi. Ia e whai mai a te mātou le asoneia mātou mea ai e te tau male aso. Ia e whamangalo i a te mātou ia mātou anga sala e pei o i mātou whoi ona whamangalo i nātu. Ia wāanga leanga mai a te mātou au a whoi e te teita ina i mātou i whaososonga. Ia i mātou ai le leanga, a wai o le mālo male mana, a toa malevi inga e whawavau rawa. Amen. Se lau tō surono le, pese tātou te vi ai.
Te le lava lo alofa malawanga le lei whaasa fua mai mo lo mātou wola. E o lava I tupe ua e fua ina mo I mātou, fua o le ola ngārulue ma le ola sāili. Fua foi o lo alofa whaasoa mo I mātou. O mātou toi o foi nātu nei tupe o ni a mātou tāulanga mo lau whiau ma lau ngāruenga. Whapa ia mai le ola foai. Ai sili lava ona e whapai eina o mātou wola, o ni tāuranga tangata mō lau a fio ma lau finangalo. O au mātou te tālo ala I lau suafa Iesu. Amen. Peo tātou tālo. Ia, mā lia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou lotoi lau whawhauwhaunga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tongi ola ina I mātou. Āmeni. Maua se matua e taita ina ai ma whauwhaunga whale nganga mo I tātou I le nei tae au mai le tusi sa whaitauina mai le whenga inga whau. O le evangelia mareko I lonu tā upo e 5 a le whai upo e 3 ma le whā. A ua whetalai atu ia I a te ia lo wafa whine o lo whatua tua ua e malo lo ai. Ina alu ia oe male manuia. Ma e malo loi lo mai tinga. Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. Lo wafa fine o lo fatua tua wa e malo lo ai. Ina alu ia oe malmanuia ma ia e malo loi lo mai. O le manatu au tu o le vaiaso le nei, ma le vaiaso a sau o lo fa au I le fa upunga e fa pea sa I linga o le file mu. Sa I linga o le file mu. O le fa samoina le na o le fa upunga fa peretania e fa pea searching for shalom. Searching for shalom. O le upu shalom. I le ngangana e peru o le upu e whao ngai tangata e peru e wheiloa I ai. Ma wha mawai ai. Ia ni tangata. Ona whao ngai ina leo le. Whao punga leo le shalom. O le upu shalom I le ngangana peritania o le peace. Ia foi lau a whali liwina e to tonu le tuspa ia I upu e lua a le o le upu file mu. Ia o le upu manuia. Mai o le manatu au tū la o lo a ngai I se wha moe moe. Ina ia mawhai o na maua. Ia le file mu e tangata. Mai o le file mu o lo momoli le upu le o le shalom. O le file mu mai le atua. O le file mu e pui pui ai. Ma ola manui ai le tangata soifua. Ia lai whao ngai lea le upu e peru lea o le shalom.
O le whaupunga foi le sa whaongai Iesu ina ua ulu fale Iesu I tono le potu le sa la lafi ai o na so ina ua uma na whaasataro ina Iesu ma tanumia ai na ua toitu Iesu ma foi to tono o le no fuanga o le sa la lafi ai o na so na I whaongai ina le o le upu lea. Le upu whawhei loai leo le shalom. Ia maolo whaasamo ina I tono le tuspa ia o tau manuia. A rona whaperetania e whapea peace be with you. Ia maolo au mai ai la lea nganga lea o le whaupunga lea o le shalom. Leo lo au mai ai le manatu au tu o le searching for shalom. O lo au mai lalo le mawhauwhaunga wha e peru. E leo au mai le mawhauwhaunga masani o tātou te talitonu ai I le upu file mu. A wao le upu file mu. O le peace I le talitonunga masani o I tātou o le ai o ni taua ma ni whewaiwai inga I le vao tangata. Ea po le ai fo ni vevesi ma ni whitaua inga ma ni whetena inga I le vao tangata o na whapele o le file mule na. A le upu shalom, po le upu file mu I moli mauma whamtalanga al tuspaia. E leo whatatau mo na o le ai o ni taua, ma le ai o ni whalavelave, ma le ai o ni whetena inga I le vao tangata. Ai fo linga mai o le upu lea shalom, leo wa wha le liu ina o le upu file mu le ngangana e peru. E le ngata o le mapusanga ma le malolo ina o le tino o le tangata. A le mapusanga ma le malolo ina o lona mafau, o lona loto, ma lona nganga. A le upu foi file mu, o le upu shalom o lona whatatau, I le lei ma le manuia o le sio manga o lo ola I tangata. Le ngata o le sio manga o lona ainga, sio manga o lona nu, o le sio manga o lana e kalesia, sio manga o lona atunu, o le teltonunga wha e peru o le shalom, o le file mulea, o le mea ua foa I mai e le atua e ola ai tangata. Le ngata ina maua le toa file mu, ma le mapusanga, ma le malolonga o lona mafau, lona tino, o lona nganga ma lona loto. A o le sio manga ato mea na whaia I le atua. E te tau o na ola ai a le tangata soifua. O le mea lana e tau o le shalom. E na e taua o le file mu. I teltonunga wha e perula o le sa ilinga o le file mu. E leo se mea e mafua mai ona o le malosi, ma le ngawhatia o le tangata e whai ai le file mu lea. Ai o le malolonga ma le manuia e afua mai le fina ngalo alofa o le atua. E le ona o se tangata, ma lona ngawhatia, ma ni ana tau mawhainga. E ui e mana o mia ia mawhauwhaunga ma talitonunga wha le atua e whai ai a le whatinonga o le file mulea. A o lona afuanga e le afua mai ona o le tangata. Ai afua mai ona o le atua ma lona finangalo. Ma o le wha moe la na o le manatu au tū lea. Lea o lo taitaina ai mawhauwhaunga wha le anganga ma tusi whaitau o le nei vai aso. Ma le vai aso asau. O whiriwhiria tusi whaitau o e lua mai le nei vai aso e au mai ai a ni tala mo le launga o le nei tai au e tātou te malama ai le nganga
o lo tau whaile mana tau tue au mai o le sa I linga o le file mu, po le sa I linga o le shalom. O le tala mua mua, o le tala o lo wha au ai ia le tau mawhai o le atua e na ia wha sa o loto mai le nuu o lo nofo polonga I lalo pulenga wha le malo ai kupito. Mai o le tala lao lo a ngai ia le whaunga o le tala atoa lea mai le amatanga o le tusio e soto. Ma au mai ai, ma po laua wha loa mai ai, ma introduce mai ai al tangata leo mose I tutonu o le tala. Nea lae au mai ai ia le vaenga o le tusi lea na tātou whaitawina. Mantua foi la le tala I le nofo ai o mose I tutonu o le mauta o Wharao. Ai na te maitawina pea ia le fitena inga lea, I le vao le pūlenga ale malo ai kupito, ma tangata ia o lo whapolonga ina. A tonu hou ai loa e mose o ia e tupu mai I tangata ia lea o lo whapolonga ina. Lea lana na ia whasiotia ai le tangata ai kupito, la e sa misa ma le tangata e Peru. Lea lai toe aluatu e toe tau vavao le si misa ia ai whai mai lola le tala le tangata lea po ai ia wana whai ai le whamasinonga. Lea lana sola ai leo o mose mai ai kupito. Lua vaenga tā ua o lo fia whamatala I le whainga o le tala lea. Mua, o le au wala na whaonga ina e mose e tau mawhai e fofo ai le whawhita auli lea o le fitena inga I le vā o tangata o lo whaatino ina le whapolonga ina o tangata. Ia ma tangata polonga. Lea lau o whaonga ina e mose le au wala lea o le mata I le mata o le nifo I le nifo. Ia maua tū mose I le tū o lo palasi lana whamamafa I tangata o lo whapolonga ina. Mai o le itu ai ngā tūlanga lea e māsani o na tupu mai. Pe ao ina whaifete na inga I le vāo tangata. O le itangia e le istangata, o le istangata. Ia o le mea la e tupu mai le itu ai ngā la sangalna. O le feitanga. O le fetaua. O le tau I masui. O le taui o le mata I le mata ma le nifo I le nifo. Tupu mai la le se file mua maua ai. A sila la I le whainga o le tala lea ma le mea lewa tupu. O lewa I loa e le tupu I kupito le mea na whai e mose I le tangata I kupito maua tupu ailu na ita. Lea laua whau mai le ita o mose I le pūlenga le malo ai kupito, le au ana whaia le whasiotinga, le au a tupu le ita o le tupu ai kupito, fōlinga mai o le whainga lea, o lo tele ina whao ngā e tangata e saili ai le file mu. Saili le malosi, saili le power, saili le ngawhatia, ma o lea lae, fōlinga mai e whape nā, whainga wha le lalolangi o lo saili ai le file mu e o mai lava le teiminei pe o na iei taua o lea tātou te mata mwhalonglongo ai le taua i to tono le vao Israelu ma Hamas ma le taua i le vao Rusia ma Ukraine ma le tele o isi mau taua ma whetena inga lo whai e fōlinga mai o le whainga wha tangata lea e sa ili ai le file mu a malosi ma tautia se itu au ia o lātou lai fōlinga mai o loo iaile ia le malosi anga lea e saili ai le file mo le whato I lalo le isi vaenga fōlinga mai lai whapena le awala lea o lo tau mwhai le tala le tātou whaitawina e whamatala mai
Lea na whao ngai mose, mai ua ina sola e se mai mose, mai ina. A lea foi lai wha matala le sia wala lea na whao ngai mose, ina walu atu mose, ai whea ngai ma teine ia na wane e utu vai ma tau wha inu la tau lafu mamoe. Ai watu ai istangata leo mamoe, ua tau mwhai turi ese ma ia ona wha sa, e leo tā ua lai le vae, enga leo le tala. A mea na whasiotia e mose ia leo mamoe ia sa turi esea ia teine leo le fine o le tamaloa mitiana. E leo le tala na, aua sui le ala fua u whao ngai e mose ua whao ngai mose le soasani teine ia ma i uai na maua e mose wha manuianga ma i to tonu o le li o le ainga lea ona ua ia whasao ina mai a whanau ale. E umane la le whainga o le tala lea o lai ua wha matala e whai upu muli o le vaenga o le tusi len tātou whaitauina. Le a fia ma le aia ina e le atua o le mea leo ua tupu. Na o lo wha matala ai ua toe mana tua e le atua lana tau tinonga na whai a ama mai saako mai a kopo. Ma o lea lana o ane le mata upulona tonu. O la ua wha matala ia le Vailaau ina o mose e alu e au mai a lona nu mai le mea o lo nofpolonga ai. A sila la iai le faunga mai o le tala ma le mata upu le o le sailinga o le file mu. O lo atangia mai ai e iai le au wala whatangata soifua o lo whaonga e saili ai le file mu ma o lo saili le malosi ma le ngawhatia ma le mawhai o le whato i lalo le istangata i o na fōringa le o maua ai fōringa mai e le whapena le au wala whale atua o lo whamatala mai i to tono le tala lea. Asi sila iai i le mata upu lea ma le Vailaau ina o mose na o i nana mafua ai o na whaonga ina i Jesu le whalanginga na whai mō tangata polonga. O le whalanginga na whaonga ai e le atua mo tangata Israelu o lo whapolonga ina o le whaupunga o lo nu, my people, o lo nu. O ina foi na mata tapena ai e le atua ia le file mu, ma le manuia mo tangata o lai o lo nofo polonga a leo ta ua e le atua ma whaalangi e le atua my people. O ringa mai lao le tala e whapena le whaunga ma le awala wha le atua e whau ai le file mu mo le nuu leo Israelu. O le tala no na lua, o le tala o lo whamatala mai e le tusitala o mareko e winga i le tina ua lewa o na iai le mai leo le puna toto. Mai sa ili foi le tina lea se awala e mawhai o na mauailo na malolonga. Mauailo na toa file mu. Ai ina ua alu ia Jesu ma maua ai ia lona toa file mu. Maua ai le whamalolo ina o ia lea lai mafua mai ai le vaenga o le tala lea ua whaonga ina e whai matua lo wafine o lo fatua tua ua e malolo ai i nā alu ia oe malemanuia ma ia e malolo i lo mai. O le ngana Samoa lea malona whamatala ina. A le ngana Peritania o lo whapea lo na whaupunga. Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. A sisila e lo whaonga le ngana Peritania le whaupunga lea. Go in peace
ai whali liu wha Samoa, whai mai alu ia oe male manuia. Tolu mea tā ua, o lo tau mo whaile tala lea, ma le whetalainga lea Iesu wa ave i le whawhine mai puna toto. E au mai ai le winga moni o le mea ta ua, o le sai linga o le file mu. Tolu mea tā ua, o lo au mai le whaiupu lea, lo wafa fine, o lo whatua tua wa e malo lo ai. Ni nā alu ia oe ma le manuia, ma ia e malo lo i lo mai. Mea tā ua mua o lo tau mawhai le whe au, lea e au mai mō tātou, o lo atangia i le sā i linga lea ua whai e le whawhine lea, o lo iai le mai puna toto. Mea mua. O le whaia wheso tai le vāo le tangata o lo sā ili ina le file mu ma Yesu Keriso. O le whaia wheso tai i le vāo le tangata o lo ia sā ilia le file mu ma Yesu Keriso. Me mua lea o lo manino mai le whainga o le whitalainga lea Yesu lo wafa fine. O lo whatua tua wa e malolo ai na alu ia oe manuia ma ia e malolo i lo mai. Fōlinga mai e ta tau o na whaule le whaia ma le fisota inga lea a good relationship between o le tangata o lo sa i lia le file mu ma Yesu Keriso o le a fua mai ai le file mu. Lo whaanga ina, e lei loa e Iesu le whawhine lea, e whoringa mai le lunga le tala, e lei loa e Iesu le whawhine lea. E leo i loa fo e Iesu, a mea whine leo lo sa ili se fofolo na mai. A lo whaanga ina e Iesu i lana whitalainga le whaupunga lea lo ua whawhine. My daughter. O lou whatuatua, o e malolo ai. O lou whao ngala whaupunga i e lua lo wafa fine, ma le whaupunga o lou whatuatua. E au mai ai le whesota inga, ma le whaia vāvala lata lea ua maua. I le sailinga le tangata o lo fia maua le toa file mu, ma le malolonga, ma le manuia. Ma Yesu Keriso o le au mai ai le malolonga ma le file mu. O lo manino le leila i le vaenga lea i le whetalainga Yesu leo whai le whawhine lea. Lo wawhine o lo whatuatua. Ua e malolo ai. O le fisili, ta whai fisili whatuatua i atai. O lo manino la i le alunga o le tala o le whatuatua ia Iesu Keriso e tusa malana alu, malona manatu sa iai, tusa lava pele i loa Iesu, ai a whai lava o te pai lona pito ofo o lona lae o te malo lo ai. That's faith. O lona whatuatuanga na sa iai i le mana o Iesu Keriso. Ma o lo manino la le vālea, le sota inga vāvala lata lea. E maua e tātou le file mumoni. E na ua mawhana whana ma whiuru tai le leile vāo tātou o tangata o lo fia sā ili ina manuia o le atua, ma fia sā ili ina le file mu mai le atua. A o ina whiuru tai. Ia le vālea. E tātou te maua le file mumoni mai le atua. Na la ngona le leie Iesu e tusa malitala, na la ngona le leie Iesu ia le pai atu ma le sa ilinga le whawhine lea e na te fia maua o na manuia o le wha malolo ina mai lona mai puna toto. O lo wha matala e le tala le vaenga lea.
na sa ili a Iesu po ai tangata lea ua fina wala ngona Iesu alu atu lea nganga mai a te ia I loa le lei Iesu le melea ua tupu. O so ta inga lea wala lata o lo tau wha matala ina o le relationship lea ma le wha ia lea ua whau ina e le tangata sa ili le file mu sa ili ia Iesu Keriso sa ili ma le loto ma le anganga iai o na maua lea haonga lona lua o lo o mai o le file mu ma le manuia e le afua mai ai tātou e afua mai ai Iesu Keriso le manuia lea ma le fitalenga Iesu le fine haluia oe ma le manuia o se fitalenga o lo a vatu I le tangata le manuia ina ia mawhai o na alu ma ave haluia oe ma le manuia go in peace. A wao leo ua ofo atu e Iesu le manuia mo le tina lea. Ina ua momoli e le profeta o Mika le finangalo le atua ia Israelu. I le awala e tatau o na sava vali ai le nu. Ina ua whaila le profetanga Mika I le nu o Israelu o na whai ai le Mika o le perfetanga e whapea sole. Ua whaali atu e ia te oe le mele lei. Se a foi se me finangalo ai le li. Ia te oe pea le o ia mea. Ia whai lea mea tonu. Ia nau I le alofa. Ma ia feo ai malo atua ma le loto whamaulalo. O le feau whaperfeta lea le perfeta o Mika na mamoli a Israelu I le awala e mawhai ai. O na whaatu mawina manuia o le atua mo I lātou. O le sava vali whaatasi ma le atua. That's how we exercise peace, is to walk with God, with a humble mind. Tau ona whealua I le tangata, ma whemalanga ai le tangata I lona soifuanga, ai o lo I lona loto ma lona nganga le file mu mai le atua e ola ai. E le ngata I na ola pea, I lona lava langona whaatangata soifua, le toa file mu mai le atua, ai na te I loa ai whaatino ia le file mu I le vao ia malisi tangata ola. Melon tolu o lo atangia I e malo o lo ai tātou mai mati ngā pea whai tātou te maua le file mu le mai a Iesu Keriso. E teime tātou te manao e sa iri le file mu le paua ma le malosi ma le ngafatia o le tangata. Tono o le iwa masina talu ona tūlai mai le presidente o Amerika o lo I nei, presidente o Donald Trump. Mo atu I le valu ia taua ma fetena inga whaavao malo ua mawhai on tāwhia le presidente lea mai o se matati au pitosili leo na maualunga pe a fua I le tūlai mai o tai o whainga malo o le lalolangi o se tangata o mawhai o na ia tāwhia ia ni taua ma fetena inga whaavao malo. O nisi o taua wo atu te ilua te I tolu te usanga. Vai aso na po walua vai aso taluai na sainia ai le malienga o le file mu le vao Israelu ma Hamas. Ma o le taua lea I ui o le taua na fitoa alua te usanga talu o na tupu. Ai o le taua malfitena inga ua leva ma tausanga
ia le tēnā inga lea. Ngai le vāo Israelu ma tangata Isalama. E o iala ina tō tele foi tangata langi e le fia i taita inga a le Presidente o Amerika. Ai fōlinga mai a fua i le mata upu leo le tau fia o taua, ma le whātupu ina o le file mu le vāo tangata mātunu. Fōlinga mai o se tangata au pito sili leo na mawalunga, ia lana matati au mawhai o na whātu i lana taita inga o le se tasio atunu au pito sili o na malosi i le langi le teiminei o le taita inga a le Presidente o Donald Trump. Fōlinga mai fōi e leo stangata e malu ia lona mawhau ma lona talitonunga i le vāo ia ma ona fili. Sisila iai e le stangata e malu ia lona fuafuaina o ni talanoanga ma ni whiutanga inga i le vāo ia ma taitai o le malo Rusia, o le taitai ma le malo Saina, ma le taitai ma le malo o Korea i mātū. O atunu te tele ia o lo fōlinga mai o ni fili ia o le malo Amerika. Ia ma le talitonunga lea whaatemo kalasi o le vea atua i matatou. Fōlinga mai la o se tangata iai le malo si anga lea. E ui foi o Amerika o se atunu e malosi lona tūlanga whawhitawhita ma lona tūlanga whamilkeli. Ai fōlinga mai e leo whaaonga ina le Presidente lea le malosi le na e whai ai e le sailinga o le file mu mani whiutanga inga i le vāo malo. A lo ona whaaonga ina le mawhauwhaunga e taua o le ata mai whetū nai. Common sense. E whai ai whiutanga inga. E ui o loo ia te ia le malosi. Whawhitawhita. Malosi o le tamau a inga. Ai wholinga mai e leo mea ia o loo whao ngā. A o loo whao ngā. E le taitai lea le ata mai whetū nā. Le whei loai. Ma whesā ngai. Le awa whatawhata o le vāo le tasaitai. Ma leistai tai. Ma tau mawhai ai e saili au wala file mu. E na ia aua nei toa tele ni tangata maliu. Ma nei a telele. Ia leitua i ngā whainga. Pe a whai o leitua i ngā whainga le taitai ai. A inga ma taitai ai. Nuu ma taitai ai whainga malo. O le sa ili o awala le lei e whai ai whiutanga inga ma whai ai talanoanga ma soala upule ai me tā upu ina ia ma whai o na mauale tō file e mū ma le saunga le mua tangata. E whitalenga i sui lana launga. Lana launga i lunga le maunga ma lana launga wha muia e a tupu ina le file mua wai ta ua i la tau o atali o le tua. E no whanga fo le ta ua i sa mo le sulfa inga o tangata o lo whea ngai ma whawhita au leo lang. E ala o lo tele whanau o lo ave iai whanau o sawa ina i te tono a inga. Ia o whanau e le ngata o whanau iti a whapea whanau ta maitai. O lo ave sa ili ai so lato tō file mu. O no wāanga le ngaina ma sawa ina e a inga e o lava i o lato matua. Ia ma o lo tupu ai la le la matia o le file mu o whanau. O lo tupu foi nei New Zealand ia whawhitau li lea. O le mau o le tō file mu ma manuia o le atua i to tono sio manga whale a inga ma sio manga whale kalesia
ona ua le savavali tagata i le finagalo o le atua. Ae ua tuina mai e le atua ia te oe ma'u le galuega o le saʻiliga o le filemu. Ua au mai ai tatou o matua o tatou o taʻitaʻi o aiga ma taʻitaʻi o ekalesia ma taʻitaʻi o nuu. Ua mai e le atua ia i tatou le avanoa lea ina ia vea tatou ma ona so. O le mea lea na alai ona fitalai e sui ona so i outou o atu e whainu ma lava ma so ma papatiso atu ia i latou le sofa le tamā ma le alo ma le agaga pa ia. Ma i outou wao atu foi i latou i mea o whai atu ai a te outou. Ngā luenga la le a tātou. O le whaatino ma o le fina ngalo le atua e ala ia Iesu Keriso ina ia maua manuia o le atua e tangata. Ia maua le file mo tangata. Me tā ua nei mo tātou whai ma o onga o le fesili lea o le ale au wala e maua ai le file mua. Ia maua lau so ta inga mawhanawhana ma Iesu. Ia ola le tangata o lo fia sa ili ina manuia ma le file mua le atua. Ia ola il so ta inga lea. E na ua tusi Paulo e no na atali whaleanganga o Timoteo o na avelea e Paulo le whaopunga whapea a o oe le tangata o le atua. Ia e tau sisi atu i le ameo tonu ma le ameo atua ma le whatua tua ma le alofa ma le ono sai. O mea ia, o mea whale atua. O winga whale atua e te tau o na teita ina ai ia le mawhau ma le nganga o le tangata. Ina ia mawhai o na avea ia ma mori mau. O le alofa ma le anga le lei o le atua i tangata o ina e a fua mai ai le file mu o lo fina ngalo ai le atua. Nona lua, ia whao ngā ma whaatino a wala whale atua. E le ngata mo oe lava ia ma lou lava toa file mu. File mu a lou loto ma lou mawhawhau ma lou nganga ma lou tino. A ia maua foi le file mu le vau oe ma le stanga taola. Ia whao ngā a wala whale atua e whai ai le la sanga lea. Awani whao ngā ina wala wha tangata. Ia whao ngā ia a wala whale atua. E whawhitau li tele leo maua mai talu ona ia mea ia o social media. Maua wholinga mai ai. Ua whao ngā e tangata ia le social media e whaatupu ai e le whitanga inga i le vāo tangata. Mo mori ai o la tu winga paa a ma le ngangana le lei. Ma o le lava ua tupu le vaenga i le ngata i le social media wha Britania. A o social media wha Samoa fo. Na o roto o tele o tātou o lo moni mawina ia ua avea le awala lea. Wali ae ai ma le ngangana le. Ne foi la ua ai tono el whalefono ale malo. O la ua wali ae ai le vai inga lea. O lei loe tangata whao ngā le ngangana file mue ave ai mawhauwhaunga ma ave ai whautuanga. Au whao ngā le wala le mo moli e o la tau loto le lei ma winga paa a ma o le lava ua hoi taime tala noa ai le au e ua filfilia i tu malo la tau te whaia tonu mo le malo ma on tangata. O le ai ase toa file mua mau ai, o ai ngana e leo ni ngana mau ai se file mu. Lole tolu, ia e ola lava oe ia i le file mu mai le atua.
ia e iloa lava e oe ia o na e ola. Awane ia fia foa lo mafaufau, i le file mua le stangata. E le a vele le toa file mu ma le vesi o le stangata, ma me vesi atua i fua ma oe, le ai le tau on fa pena. Ia ola lava oe ia i manuia o le atua, ma e ola foi i le file mua foi mai e le atua ma oe. E nau tusi Paulo i le kalesia i Kalatia ma tau mawhai. Ia Paulo e wha malmalama i le kalesia i Kalatia le tu ai ngā ola i te tau na ola i tangata i le taimi nei. O na whai lea e Paulo le wha upunga e wha pea. Ua wha sa tau o ina wha tasi ma ua makiriso. O te le toi ola ua ke risolo o ola i te tonu i a teau. O le ola foi o te ola ai nei i le tino. O te ola i lava i le fatu o tua i le alo o le atua. O le na lofa mai a teau, ma foa ina mai o ia e ia mo au. Whao punga Paulo e mwhai ana e ola i file mo le atua i teimi nei. Teimi o le te ola ai, ma le teimi o le whaatino ai lo wola Vailaau ina i le tua, po le alava le mea o lo e ngalue ai. A maua lo toa file mu i le vāwhenga i ai ma le tua, ma e ola i lo talitonunga o mea o lo e whaia o le whaalinga leo le alofa tu no le tua e ala i ai e sukariso i nala, maua i file mu. Ne ngata o lou lava toa file mu wha tangata ola. Ai maua ai fo le file mu le vā mais tangata. Seu tātou tālo. Mātou whalongolongo i lo whetalai mai. Awa wina ai mātou ina ia vei mātou maawe whe au o lo finangalo. Ma ia tangia i o mātou ola le file mu mo e fo ina mai. E na wai sa ili mai le tangata sala, mai au maia le whamanga longa e ala i lo lava alo pele o Yesu Keriso. Tau ina whaalo loto ina i o mātou loto, ma o mātou nganga, ma mātou sava vali ai. E ma wha sili na i pia lo suafa. O au mātou talo e ala i lo suafa Yesu. Amen. O le tālu fuanga le li, e o tātou tālu. Mātou vangaia nei la lao ai o whaai longa o lo alofa ma lo wanga le lei, ma le tāulanga na e Sauniga, mo le whamangalo ina o ngasala. Ma e Vailaau ina ai mātou, e na ia whai ma whamana tunga, ia so uma mātou te ai ma wheinu ai. Mātou te tālo awai mai lo nganga. O au mātou te tālo e ala i lo suafa Yesu. Amen. Pōna whalata i naile lio Yesu. E tango ai le aretum si tie o lātou luma ma whetala i atu o lo tino le nei. Ua tofi e whai masui o tau. Ia o tau whai al nei mea ma whamana tunga i a tau i aso uma tau te ai. O mauna o lātou ai o na ia si tia leo le ipu i o lātou luma ma whetala i atu o le ipu le nei.
o le whengainga fau lea I lo toto ua whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o ngasala, ia outou whaia nei mea. Whamantunga ia te au ia sa o matou te wheinu ai. A taua au ina ma talia loa. Wa ua whapea lava o nā lofa mai o le atua I le larolangi. Wa ia au mai ai lo nā atali e tō tasi na ia le whano se tasi e whātuatua ia te ia maua e ia le ola whāwawau. Whetalai e su o au nei le a reto le ola. O le sau ia te au. E le fia ai lava ia. O le whātuatua fo ia te au. E le toe fia inu lava ia. O au le a reto waluifo mai le langi. O au le areto leola. Na ai e outou tamale mānai le vao. Au oti lātou. O le nei le areto waluifo mai le langi. Ai se ai ona le oti lea o ia. O au le areto ola na aluifo mai le langi. Pe a ai se tasi le nei areto o na ola ai lea o ia e whawawau. O le areto foi o te avatua o lo tino lea o te avatua maola o le lalolangi. Taua au ina o na tā ofi lea tātou te talia whātas. Ia.
Petala Iesu ile whawhine Samaria. Ana e loa le mea fua I fua le atua. Ma le o whai atu ia te oe au mai ia te au o te inu. Po e ole mai ia te ia ona fua i atu le e ia te oe ole vaiola. O le inu le nei vai e toi fia inu ia. A se inu le vai o te avatu ia te ia e le toi fia inu lava ia. A le vai o te avatu ia te ia e vea I to tonu ia te ia o le vai puna e puna I lunga I le ola whavavau. Tali le fine Samaria le li ie. Au mai ia te au le nā vai, ina ia o le toe fia inu. Ina ia o le toe sau foi I nei e utu vai. Whetalai e su e moni. O te whai atu ia te utou. A whai tau te le a ai le tino le atali o le tangata. A le inu fo I lona toto ua le I to tonu ia te utou le ola. O le ai I lo tino mainu I lo toto ua ia te ia le ola whavavau. O te toe whātuina foi o ia I le aso ngā taanga. A wao lo tino le me ai moni lea. O lo toto foi o le mea e inu moni lea. O le ai lo tino mainu I lo toto e tū mau o ia te au wa o foi ia te ia. Le ipunei o le whengainga fau lea I le toto keriso o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o tātou ngasala, tātou talia ia. O le mea alofa o lo soifua ofo ina moi mātou. Ua mātou langona I lava le nganga whawhitai. O na ewi lava I so mātou leanga, mani o mātou anga sala. A ua e le tū lafo ina I mātou, ua e sa ili mai I lo alofa tū noa. A vea lea e whaima mafuanga o lo mātou wō I le lolangi ma mōri mau pēa I lo alofa tūnoa. E na ia tō tele nisi e muli ma talitonu I lau fio.
Pau mātou te tālo e lailo suafa Iesu. Amen. O le pese saunia leo fai pese.